Teungku di gampông watèe peureulèe jih, watèe peureulèe tanyoe hana jih. Watèe meuninggai mak jih, ya hôi tanyoe. Watèe meugatit aneuk, ya hôi tanyoe. Kon lagèe nyan, nyan kon hak tanyoe kan. Watèe sa Samadiyah, hôi tanyoe. Kemudian watèe panen sawit, hana teuingat keu tanyoe. Na masalah, na masalah. Yang mesti kita ingat, apabila ada orang lain nanti yang mengatakan untuk kita demikian-demikian hal nyoe hal jih, bèk sagai-sagai jiteubiet lam babah tanyoe. Peue? Maté mak keuh singoh han kujak u rumoh kah baca Samadiyah. Bèk. Sabab pakon? Tanyoe nyoe bang kakak bandum ban bandum abang mesti kita sadari. Udép dalam donya nyoe tak luput kita daripada tiga perkara. Han luput. Adak tapeutimang abéh-abésan, han luput tanyoe daripada tiga perkara. Yang pertama, han luput tanyoe daripada udép ngon maté. Meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Meunyoe udép hana maté, meunyoe maté berarti kon lé udép. Geuh nyan. Hana di antara bandua nyan, hana. Di antara udép ngon maté peue Teungku? Hana. Sabab meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép, meunyoe kon udép maté, meunyoe maté udép, meunyoe maté kon maté, meunyoe udép pi, oh, udép, lagèe nyan. Sabab kon di antara merah dan putih ada hitam. Nyoe hana. Lagèe nyan. Hana ureueng kheun bak tanyoe, hana ureueng kheun bak tanyoe. Si jih lôn kalon mupok Honda bunoe, maté kon udép pih han. Hana. Udép han maté pih kon. Hana. Hai tabayang ngon akai tanyoe nyan, paki udép kon maté kon. Meunyoe maté imumet, hana imumet. Meunyoe udép imumet, meunyoe imumet berarti kon maté, meunyoe teungab berarti kon udép. Maka nyoe dua boh hal nyoe tak lekang daripada kita umat manusia. Yang kedua hana lekang daripada tanyoe bang nyang toh, yaitu susah ngon seunang. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang susah. Cit ka lagèe nyan. Cuma tanyoe bisa selamat daripada alur cerita kehidupan ini bagaimana? Jalani. Watèe susah peujalan laju. Watèe seunang peujalan laju. Watèe seunang bèk tuwoe keu susah, watèe ka susah geujok lé Allah Taala, bèk tuwoe seunang nyang pernah kita alami. Ngon nyoe keuh rasa syukur di batin kita akan timbul adanya. Geuh nyan. Nyang keu lhèe nyang hana lekang daripada tanyoe kheun gob. Kheun gob. Sigèt-gèt tanyoe udép lam gampông nyoe teutap ikheun lé gob. Brôk ikheun lé gob, gèt ikheun lé gob. Hana lekang ya. Nabi Muhammad manusia yang paling sempurna kehidupan beliau di dunia ini. Nabi Muhammad nyoe hana ureueng nyang talén seulaén Nabi nyang sesempurna Nabi Muhammad. Tapi adakah orang lain yang mengatakan untuk Nabi? Na cit. Abu Lahab peue nyang hana ikheun keu Nabi? Ureueng kafé-kafé Quraisy apa yang tidak diomongan kepada Nabi? Bahkan dianiaya Rasulullah, dub Nabi keunong kheun, peue lom tanyoe nyoe si pépé beungoh? Maka oleh karena demikian, di ketika saboh masa na gob kheun keu tanyoe, beuteuingat, "Ya Allah, lôn kon sempurna that." Meunabi keunong kheun, sigoe-goe ikheun, saba tanyoe. Kheun keudua goe, saba tanyoe. Ikheun nyang keu lhèe, jak u rumoh teunak sigoe. Biasa. Bak beukanyang jih, as-sabiru haddun. Sabar itu ada batas, ada batasnya. Sabar itu ada batasnya. Ketika seseorang tak sanggup lagi menahan sabar, ai nang kata kadang tengok beungèh ureueng sabar. Dah ya. Jadi Imam Hasan Al-Basri geupeugah lé murit geuh nyan, "Syekh, kon rumoh si pulan ni lé peubui peugah keu Syekh dua ngon inong ngon lakoe itu." Jadi, ipeugah keu Syekh, teuma ipeuseuuem lé aneuk murit mungkin kadang. Jadi, oh, geuh nyan keu Syekh tadi. Aji ka, oh, juga. Ka lheueh ikheun ka keuh. Jadi, watèe nyan kon geuhôi inong ni, Hasan Basri. Geuhôi inong geuh nyan. Kalau bahasa tanyoe, "Dek, sini dulu, Dek. Ni uang 300.000, ni uang 500.000, datang ka ke pasar. Jak u peukan, jak mita manok, jak mita eungkôt, jak mita eungkôt nyang mangat, jak mita kah tagun." Keupeue bang? Kah tagun ju ilèe. Lé kah tagun teuh ka boh bu saboh, ka boh teuma bu lhèe boh lam rantang. Ho keuneuk tajak intat bang, ka peugèt ju ilèe. Ka peugèt ju ilèe. Jeuet, lé peugèt ka siap lam rantang. Ni bang rantang udah siap. Ho keuneuk bang jak intat bang? Lôn deungoe bunoe rumoh si pulan ni ikheun keu lôn. Lôn jak intat nyoe rumoh jih. Meunyoe tanyoe jeuet keu inong Hasan Basri, tabi intat. Ada deungoe, ah. Tapi inong Hasan Al-Basri peue geukheun watée nyan, "Alhamdulillah, meunyoe ka lagée nyan ban jak intat." Jak intat, tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana jiteupeue lé ureuëng po rumoh Hasan Basri keuh, ulama besar. Meunan geubuka pintoe, rantang bak jaroe kalon, meutot-tot, meutat-tat. "Syekh, Syekh, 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 Syekh. Lôn deungoe bunoe na gata kheun keu lôn, ha?" Hana beurani keu meusulet. Meunyoe ngon ulama-ulama yang memang beliau itu dekat dengan Allah, hana peue tameusulet barang gahoe, sineuk-neuk rugoh gigoe tanyoe. Hana trép seulamat tanyoe. "Oh, Syekh, silap lidah, peumeu'ah desya lôn, Syekh." "Hana peue-peue, ka lôn peumeu'ah. Cuman ucapan terima kasih lôn keu gata, wahai hamba Allah, ka gata kheun keu lôn, nyoe rantang lôn jok keu gata." Pakon? Karena amal gata tajok keu lôn, hana ngon peue lôn balah, lôn lakée meu'ah. Acok rantang keu gata, mangat-mangat teumon buah. Acok. Meunyoe lagée nyoe cara bijak ureuëng nyang tem kheun keu tanyoe dan lagée nyoe tapeubuet, bang, rasa lôn hana trép ikheun keu tanyoe. Tapi tanyoe hai. Mangkiban cit tunggu, beulaku nyan keu laju. Ha, lagée nyan. Nyoe momen 1 Muharram nyoe, ibu bapak tuan ban bandum, jadikan diri kita itu lebih baik. Jangan nampak aib orang lain. Tanyoe beuna kaca di rumoh saboh. Kaca lam